Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Olympic Day manabole nimite Nagaland Olympic Association pra Saturday, June 24 te Let's Move, Learn, Discover Together for a Better World laga theme pra Olympic Day Run rakhishe Kohima Indira Gandhi Stadium te. Etu homoi charta categories under te running race rakhishe, 4 sal pra 16 sal khan nimite. NAO pra aru race jitia khan ke cash prize aru merit certificate dishe. Yate 441 nishina participants khan part loishe. Pungma Entertainment and Management pra Task Force for Music and Arts, TAFMA logote partner kurikena aji Mon School of Music te Open House 2.0 launch kurishe. Program te music schools tinta participate kurishe. Etu schools khan toh Mon School of Music, Play Better Drums Clinic aro Young and Music School ase. Music laga importance opor Mon School of Music laga teacher Yamai Wangsa pra highlight kurishe. Of sounds in time. So music is perceived, and music is a perception by ear, not by eyes. So if we don't want to look at somebody or if we don't want to look at some things, we just close our eyes and we don't see it. But ears, we cannot do it. Even if I do like this, just close your ear, you'll still hear something, right? So music is that way. Since music is perceived by ears, it cannot be ignored. And it's Manipur te etia bi violence jai thaka te aru bi minister ekjon laga ghor opor hamla hoise Friday te. Minister L Susindro laga warehouse aru godown te mob pra attack kurise. L Susindro pra olop age din te weapon drop box tai laga residence te install kurise. Warehouse kuntu Kangla Sipai te ase, etu pura julai dise koise. Milai kena etia charta ministers laga properties tu mob pra attack kuri kena ase aru BJP mondal bi attack kurise. L Sushindro pra etu incident hua opor bishi unfortunate ase koi kena term kurishe, aro situation tu misunderstanding pra hua laga ase koishe. Etu sob scenario opor relate kuri kena tai pra koishe ki tai aro alak MLA tu Yaingangpokpi te jaishe, duita maiki ke rescue kuribole. Kintu mob pra koishe ki etu duita maiki tu Kuki groups laga informers ase koina. Etu enraged mob pra MLA laga convoy attack kura te MLA tu escape kuribole parishe, hoilebi tai laga properties tu mob pra attack kurishe. Milai kena properties tu 120 crores laga destroy kuri dishe. Very upset that one of two women who have been arrested by the mob, and it has come to know that they were very simple person and they are just coming to help on the issue. She was the secretary of one mother association, but she, about her, I came to know that she just went for the helping to the peoples over there who has having some issues with the army, so with the security. So just for that she left from here. But unfortunately she have also included on that mob. So I'm very upset about that. Other one, I don't know really about that, but she also comes to help the issues over there. For this private property, I could not say, but the department property who was being burned down, it's about 120 crores, nearly. Yeah, there is the pipeline which was used for the sewage. Recently, we have did some tender, and those contractor has brought the material and keep over there with our custody. Right now we are here at Kangla Siphai, where a warehouse belonging to PHED Minister L Susindro has been completely burned down by the mob. The PHED Minister L Susindro is the same minister who has, you know, recently installed a drop box, weapon drop box in front of his house. Along with this warehouse, his own house is also being attacked by the mob yesterday, last night. While on the other hand, Union Minister Amit Shah is calling all party political conference today. Right now, situation in Imphal will be said to be a very, very critical. This is Mubasir Razi reporting for Hornbill TV. Forest Department Office Dimapur laga mati te sorkar pra shopping complex cum parking plaza tu banai kena etia tak khali rakhi kena ase, eku utilize na kuri kena. IB tu laga ground report sabo reporter Atona logote. Apni khan ketia bi state government pra public resources waste kuri dia dikhis na dikha nai? Dikha nai koile moi la piche te thaka etu shopping complex cum parking plaza state government pra bana laga 43 crore te bana laga, etia moikhan etu public resources wastage banai kena eku nakuri kena rakhi dia laga apni khan etia moi la piche te rakhi kena ase. RPP pra 2021 te taikhan RTI lagai kena taikhan pra etu RTI report dia hisab te etu shopping complex cum parking plaza tu 2011 State Planning Board meeting te etu yate forest mati te, forest department laga mati te etu shopping complex cum parking plaza banabole etu decision loise koise. Enika hoina etu Ministry of Urban Development aro HUDCO pra etu funded kuri kena 43 crore pra etu shopping complex cum parking plaza tu banaise koise. Kintu etia tak etu bana khotom hoise, hoile bi eku bi hua nai, shopping complex bi hua nai, parking plaza bi hua nai, ene ghas khan he etia uthi kena eku utilize nakuri kena thaka moikhan etia tak 2023 te punchi jaise. Dimapur te state stadium tu 16 years above hoise, khotom nahoi kena etia bi tate bi ene tortoise nisna ene jai ase. Aro on the other side yate shopping complex khan, parking plaza tu bana khotom hoi kena aro ene rakhi dise. Ekta tu bana khotom hua nai aro ekta tu bana khotom hoina eku nakhuli kena ene rakhi ase. Wastage kua tu itu khan ke mohan kobo. RPP pra tai khan laga report dia hisab te itu tai khan allege kuri ase ki kunba state government tu kunba private khan ke di kena itu chulawole nimite dia laga hobo koise, kintu itu alop enika hua piche te controversy ula nimite itia itu nachulai niki tai khan itu tai khan report te likhise. Kintu itia state government aro itu kunba state government pra kunba private khan ke di kena chulawole karne itu hold kuri na ase na nai, itu tu eku confirmation nohoile bi eku official statement tu nai. Kintu ekta sawal tu kile itu shopping complex khan, parking plaza tu bana khotom hoi kena state government tu kile itu building tu utilize nakure? Ki karne ine rakhi kena khotom hoi na, ki karne ine rakhi kena ase? Itu banai kena nachulabo koile state stadium ajikali bana laga itu la fund pra state stadium tu khotom kuri dile at least public khan tu at least state stadium te tu jaina khelibo paribo to. Kintu itu shopping complex aro parking plaza tu bana khotom hoise, gate bon kuri dise, sob ghas ulai dise. Ki nimite itu shopping complex cum parking plaza tu utilize nakure? Ki reason ase? Itu he sob manu itia hudi ase. Forest mati te he itu banai dise koise, kintu ekta reason thakibo, hoile bi state government itia sob chupchap hoina eku redevelopment chari bi itia building khan bi bana khotom hoina sob bia hoi jaise. Aro kiman sal itu ine rakhibo? State government kile iman itu banai na kile nasai na ase, kile nachulai na ase, ki karne itu hold kuri na ase, ki karne dusra manu ke bi utilize kuribo nade? Itia RPP pra itu RTI dia hisab te tai khan pra koi ase ki itu shopping complex tu forest department pra itu tai khan pra sai ase koise. Kintu bitor laga story tu ki nimite itu building tu nachulai, ki nimite utilize nakuri na ase, itu tu state government pra jawab dibo paribo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare, with camera person Joy Watts, for Hornbill TV, Dimapur. Tuensang under te Chare branch laga State Bank of India pra branch laga police personnel khan logote mili kena Saturday puchor te branch laga osor area khan te social work kurishe. Chare tehsil tu Nagaland laga border te thaka jaga ekta ase, aro Tuensang headquarter pra 62 kilometer dur te ase. Chare laga SBI tu itia scale 3 officer pra head kuri na ase. Ekta afsos khobor, Kevichau Colony, Dimapur te 14 sal bacha laga naam Kartik koi kena kali June 23 pra haria tu itia tak napai kena ase. Ahibi etu la details sabo reporter Adona logote. Dimapur aro Chumukedima district te manu hara laga bishi hoi ase aro hudai moina ekjon nohoile ekjon hara laga nisna itia hoi ase. Aji hoile bi yate Kevichau Colony Dimapur te ekta bacha hara laga khobor pai ase aro mohan hoile bi yate colony te punchi kena tai la bacha ase koise. To apni la bacha opor te kinika hoina ghor te naha hoise etu mohan ke koi dibi. Kali tu ami khan rakhi na tai ke kam te jaise na, to ghor te thakibi koise, to tai tu ghor te nai, ai kena sa tu ghor te nai, pura bisarise tai ke, kali bi pura rat bhor bisarise, pa nai, aji bi bhabise ai jabo koi na, aji bi pa nai tai ke. Etu karne apni khan ke mati ase, olop apni khan bi sai dibi tai ke na, mobile te pathai dibi, kun bi paile morom pra janai dibi koi kena. Apni la bacha laga naam ki ase aro class kiman te puri ase aro enika ghor te bi birai na jaha la bi age din te bi enika kore na nakore? Age te to enika nakore, kote bi jaile tai sam nahoa age te ahi jai. Bacha la naam to Kartik ase aur years to tai la 14 aur class 2 ase class tai la, imane ase tai la, aru to eku nai. Apni khan morom pra tai ke bisari dibi, bisari kena ami khan napa hoise, etu karne apni khan ke morom pra janai di ase. Sob bi mon bikhai kena ase, chutu buini bi school jai kena ase, chutu bhai ke sabo lage, moi bi school kam te jai manu la ghor te, to ahi kena sa to tai bi chukra ase, chutu hi ase etia, moi bi mon bikhai, ama ase ekta, ene manu khan saile to ene phone kuri kena hoile bi janai dibi, kote hoile bi. Etu kobole ase. Aro ekta afsos khobor, yate Kevizo colony te 14 years old, tai la nam tu Kartik ase koise. Kali ene ghor pra ula tu aji bi nahai kena tai la ama hoile bi etia public khan ke appeal kuri ase, kut kut jaga te dikhise koile. Yate screen te tai laga photo aro phone number, tai la ama laga phone number bi rakhi na ase. Apni khan kut kut jaga te hoile bi etu bacha, tai la nam tu Kartik ase. Tai ke dikhise koile etu contact number screen te dia la te apni khan call kuri kena janai dibi aro appeal kuri ase, kun kun hoile bi dikhise koile information dibole. Moi Adonai Ray with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. Manipur Police aro Central Forces khan milai kena joint operations launch kurishe. Launch kuribole ase armed groups aro rebel outfits laga members khilaf te Suspension of Operations under the agreement violate kura khan ke. Etu Manipur Chief Minister N Biren Singh pra June 23 Kwakta te inform kurishe. Manipur CM Biren Singh pra Friday te IED explosion hua laga site visit kurishe Kwakta, Bishnupur district te. Assam laga 12 political parties khan pra Friday te closed door meeting Guwahati te loishe constituency redetermination draft opor te. Meeting piche te press meet ke address kura piche te Assam Pradesh Congress Committee laga President Bhupen Bora pra koishe ki 12 political parties khan mili kena Sibsagar constituency te visit kuribo June 30 te, aro etu piche te barrack visit kuribo July 2 aro 3 te. Delegation pra manu logote discuss kuribo duita constituencies kile namai dishe etu laga opor te. Delegation pra New Delhi te bi July 7 te jabo aro Election Commission ke appeal kuribo constituency redetermination process laga remaining errors thaka khan laga information lobole. গতিকে ইতিমধ্যে প্ৰত্যক্ষ কৰিছে যে আমাৰ বিৰোধী 12টা ৰাজনৈতিক দলৰ নেতৃবৃন্দ আজি আমি সন্মিলিতভাৱে যিটো সমষ্টি সীমা নিৰ্ধাৰণৰ খচৰা প্ৰকাশ হৈছে, তাৰ সম্পৰ্কত আমি এক দীঘলীয়া আলোচনাত মিলিত হওঁ। আমাৰ বাকী সকলোকেইটা ৰাজনৈতিক দলেই ইতিমধ্যেই দলবিলাকৰ নিজৰ নিজৰ স্থিতি ৰাজহুৱাকৈ প্ৰকাশ কৰিছে আৰু আজিও আমাৰ প্ৰতিটো দলৰ নেতাসকলে, আপোনালোকে বিশেষ আৰু কিবা জানিবলৈ থাকিলে তেওঁলোকে ক'ব। কিন্তু সভাখনত আমি তিনিটা মূল সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। প্ৰথম সিদ্ধান্তটো হৈছে এই চলিত মাহৰ 30 জুন তাৰিখে আমাৰ 12টা ৰাজনৈতিক দলৰ প্ৰতিনিধি আমি শিৱসাগৰ জিলা ভ্ৰমণ কৰিম। আমাৰ বিৰোধী দলপতি দেৱব্ৰত শইকীয়া ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ ৰাইজৰ দলৰ সভাপতি তথা মাননীয় বিধায়ক অখিল গগৈ ডাঙৰীয়াক আমি শিৱসাগৰ ভ্ৰমণটোৰ তদাৰক কৰিবৰ কাৰণে দায়িত্ব দিছোঁ। আৰু আমি শিৱসাগৰ যোৱাৰ মূল কথাটো হৈছে যে বিভিন্ন জাতি, জনগোষ্ঠী, উপজাতি আমি প্ৰত্যক্ষ কৰিছোঁ যে তেওঁলোকে যথেষ্ট আঘাত পাইছে, তেওঁলোকে বঞ্চনাৰ সন্মুখীন হৈছে। বিজেপিয়ে তেওঁলোকক উপেক্ষা কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছে। ইলেকশ্যন কমিশ্যনে এই অঞ্চলৰ বিভিন্ন ঐতিহাসিক কথাবিলাকক বাদ দি পেলাই চলিবলৈ বিচাৰিছে। গতিকে আমাৰ 12টা ৰাজনৈতিক দলে অহা 30 তাৰিখে শিৱসাগৰ জিলা ভ্ৰমণ কৰি সেই অঞ্চলৰ ৰাইজৰ লগত প্ৰত্যক্ষভাৱে কথা বতৰা পাতি আমি পৰৱৰ্তী সময়ত আমাৰ স্থিতিটো কি হ'ব সেইখিনি আমি নিৰ্বাচনৰ আয়োগৰ সন্মুখলৈকে লৈ যাম। দ্বিতীয়তে আমি শিৱসাগৰ ভ্ৰমণ সামৰাৰ পিছত সেই অকণমান চাইলেণ্ট থাকিবনে? 100% ৰিজেক্ট। আমি সেই ড্ৰাফ্ট অসমৰ স্বাৰ্থ বিৰোধী, অসমৰ খিলঞ্জীয়া জনগোষ্ঠীৰ স্বাৰ্থ বিৰোধী, সাম্প্ৰদায়িক আৰু বৰ্ণবাদী ড্ৰাফ্ট বুলি আমি ঘোষণা কৰিব খুজিছোঁ। আৰু মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে যিটো কথা কৈছে যে এই ড্ৰাফ্টকে ফাইনেল কৰিব লাগে আৰু এই ড্ৰাফ্টটো যদি ফাইনেল হৈ যায় তেতিয়াহ'লে অসমৰ 102টা সমষ্টি খিলঞ্জীয়াৰ হাতত থাকিব। মই মুখ্যমন্ত্ৰীক প্ৰত্যাহ্বান জনাইছোঁ যে সেই 102টা সমষ্টিৰ নাম তেখেতে প্ৰকাশ কৰক যিকেইটা খিলঞ্জীয়াৰ হাতত থাকিব আৰু কোনটো খিলঞ্জীয়া জাতি আৰু জনগোষ্ঠীৰ হাতত থাকিব সেইটো তেখেতে প্ৰকাশ কৰক। সেই চেলেঞ্জ, সেই প্ৰত্যাহ্বান মই অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীক এই মুহূৰ্তত জনাইছোঁ। Etia karne imani ase, aro sai thakibi Hornbill TV.